Halo guys, kali ini kita mau nyobain, bukan kita, aku mau nyobain mie dari Beswok. Mie goreng extra hot, extra spicy, levelnya 4 extra hot. Nah, hasilnya kayak gini guys. Oke, kita coba dulu ya. Tada, habis guys. Oh, lumayan pedas, tapi buat saya sih nggak terlalu pedas ya ini. Mie-nya sih enak. Mantep lah pokoknya. Oke, gitu aja. Thank you.